Koinei te hapori o Te Wharo, arā, Welcome Bay e taupokina ana e te pouri kerekere i te whakaingoatanga o te tokorua kua riro atu i te horo whenua ki konei. Kāore au e mōhio i a ia, i a rāua nei, kāore au e mōhio te whānau, ā, engari he te mōhio hiatia nei i a ia rāua ko te whenua ki reira, te whenua ki reira i tōna, i te tino pouri nei nā i a mātou, i te, mō te matenga nei nā i a rāua, ā, ki raro, ki raro i a tata nei, i a tata nei pā, a, a Whāroa. He uri a Rehua Smallman nō te iwi mana whenua o Ngāti Pūkenga, kua roa ia e noho ana ki tōna whenua, ā, ko Yao Fang rāua ko tana mokopuna a Austin Richardson ngā pārurenga ka mate atu ki te pō i tēnei aituā nui. Ki te nuinga nā, nā Horowhenua nei ki, ki waenganui a, kei huri haere nei i a mātou, ā, ko te, ki te taha nei a, o te rori nei, ā, koinā ki te wā, ā, ko te, te, te Horowhenua kei he, he rua, he, he whā nei pēnei nā, ki, ki te wā ki te, te rui, ki te, ā, ki te, ki te taha nei a, a, o te rori o Taranaki. E rere ana ngā mihi ki te hunga Ki ngā whānau e noho pani ana i tēnei wā, e rere ana ngā reo aroha ki a rātou. He aukati 30 mita te tawhiti e karapoti ana i te take o Mauao kua whakatauria e te mahita o Te Awanui, kāore e taea te kauhoe me te tauwaka. Kua rāhuitia a Mauao e ai ki ētehi kaimahi, ka kitea e rātou ētehi tangata e ngana ki te piki i te maunga mai o rātou waka moana. He ao whakaaro mō te hunga e ngana ana ki te eke i te maunga ahakoa kāore e wātea ki te tūmatawhānui. Tō ihu. Hei tā te whānau a Austin me Fung katahi anō a Austin kia mutu i tana kura o Arataki nei, me te aha ka kaha te piri atu a Fung ki tana mokopuna. Ki te hoki mai ia te maunga nei o te wairuatanga i roto i tēnei tā te āhuatanga. Kei te hoki mai te wairuatanga, kei te hoki mai te mauri o tātou nei maunga a Mauao. E tangi tonu ana te hapori nei ki te kuia me tana mokopuna kua riro tītapu ki te pō. Te Kawa Paora, māu kaha.